wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hasantukum bil hayyil qayyumi alladzi la yamutu abadan abadan. Wa dafa'tu ankumus su'a bi alfin baliyatin. La hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman bi qadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hinin amma ba'd. Hadratal muhtaramin rawuh ingkang tansah kula hormati, sedaya jamaah pengaosan ingkang tansah kula hormati. Jadi kita sedaya tansah paringi kesehatan, tetap iman, tetap Islam, paringi panjang umur ingkang berkah. Amin ya rabbal alamin. Langkung rumiyin monggo kula lan panjenengan sedaya nglairaken rasa syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kang napa wonten dalem punika Allah tasih maringi mapinten-pinten rahmat taufik saha maunahipun dumateng kula lan panjenengan sedaya sehingga wonten dalem punika kita saged pinanggih wonten punika majelis kanthi kahanan siha wal afiyah bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Anggapi kalipun selasa salam monggo saestu kita aturaken dumateng mustikaning bawana mustikaning jagat Sahibul Nawal, Sahibul Kamal, Sahibul Jamal, Abdulil Khalqi wa khuluqan dipunika jeneng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi qaulina Allahumma sholli wa sallim wa barik ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyati wa ahli baitil kiram wa ila hadrati ustadikum syekh wa masyayikhin ila hadratin manajasani ila muntaha la hadrati sultanul awliya Syaikhul Qadir al-Jilani Syekh Abdul Hasan Syadili wa ila mu'allif fi hadzal kitab. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifur rahimahullah wa nafa'ana bi ulumi fid dharain amin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yajibu 'alal muta'allimi ayyan dia bi tahsilil ilmi ridallahi ta'ala wa lidaril akhirah wa izalatul jahli an nafsihi wa an sahiril juhal wa iyyaqud dini wa ibqa'ul islami bil ilmi wa yanbi bihi asyukra ala ni'matil aqli wa sihatil badani wala yanbi bihi iqbalan nas ilai. Yajibu wajib alal muta'allimi ing atase wong kang bibinau, wong bibinau kono wong sing belajar, muta'allim utawa wong sing sinau iku wajib apa ayan dia ing yen to niat sapa muta'allim pada umumnya ono sing umur ibtidah ngaji ibtidah ini umur permulaan
15, umur 10 tahun. Kene-kene ono ibtidah, ono intiha. Ada yang ibtidah usianya, ada yang usia innalillahi wa inna ilaihi. Kabeh kan karepe ya kuwi. Intiha itu usia senja. Senja itu sore itu mesur. Tapi alhamdulillah di usia senja ingin ditakdirne karo Gusti Allah bisa duduk bersama mencari ilmu. Karena sebagian daripada tanda orang yang akan selamat di akhirat yang pertama adalah mujalasatul ulama, duduk bersama mencari ilmu. Sehingga ketika pengen anak soleh, yang pertama dekatkan dengan ulama, yang kedua ajaklah sholat berjamaah. Jadi dekatkan dengan ulama supaya sering berkumpul-kumpul dengan ulama. Yang kedua ajaklah sholat berjamaah. Ini diingat-ingat. Wajib bagi orang yang belajar ilmu ayat dia yang tonyat bitahsilil ilmi supaya hasil ilmu. Jadi wong golek ilmu nek iso kono mau ya kudu ilmu. Kalau sebatas pahala kita datang duduk udah langsung tidur dapat pahala, tapi tidak mendapatkan ilmu. Sedangkan yang kita cari adalah ilmu, tidak hanya pahala. Yang kedua ridho Allah Ta'ala dan mencari ridho Gusti Allah. Ketika Allah sudah ridho pada kita, walaupun seumpama kita banyak dosanya, tapi kok Allah kono mau kerso aku karo sampeyan kono mau dilebokne swarga, ridho dan rahmati Allah kono mau temurun, disentuh dengan sifat jamalnya Allah, maka seberapa besar pun dosa kita, maka semuanya akan dilupakan oleh Allah atau akan dihapus oleh Allah. Itu namanya jalur rahmat. Sehingga mereka sebelum sholat ada yang ya ilahi anta maksudi wa ridho ka'atluhi atini mahabbataka wa maghfirataka. Itu diartikan sangat panjang ya jauh. Wali dalil akhirati lan krono umma akhirat. Apa kuwi umma akhirat? Inggih punika swargane Gusti Allah. Jadi yang pertama bagi orang muta'alim, kono mau orang yang belajar ilmu kudu diniati gen hasil golek ilmu. Nah, nek wis hasil golek ilmu, di situ nantinya buah daripada ilmu akhirnya mempunyai adab, etika, sopan santun, husnul khuluq. Piye tata kramane wong tuwa karo anak, piye tata kramane anak karo wong tuwa, piye tata kramane wong lanang karo bojo wadon, piye tata kramane wong wadon karo wong lanang, piye akhlake sesama muslim. Man la adaba la ilma lahu. Ini harus diingat. Man la adaba la ilma lahu. Mantai sapane wong la adaba kang ora ndene adab sapa man la ilma. Mongko jeneng ora ndene ilmu sapa man, ora ana ilmu ku maujud lahu kedue man. Pinter banget wong tapi kok tata kramane ora duwe adab, iki jenenge padha wae karo wong ora duweni ilmu. Inilah sangat benar apa yang didhawuhkan oleh Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mahwatinnya Rasulullah agama itu apa? Nabi ketika ditanya seringnya menjawab dengan intinya saja. Husnul khuluq gitu toh. Baiknya budi pekerti. Sehingga si penanya
sampai ragu apakah Nabi ini paham atau tidak dengan pertanyaannya, apakah Nabi ini kurang mendengar dengan pertanyaannya, sehingga bisa pindah posisi dari depan Nabi, ya Rasulullah, mahwatin, apa itu agama? Tetap jawaban Nabi husnul khuluq. 4 kali pertanyaan akhirnya Nabi, apakah kamu masih kurang paham bahwa inti dari semua agama adalah baiknya budi pekerti. Sehingga orang yang baik adalah orang yang bisa membaca dirinya sendiri. Ini dicatat dalam hati kita. Ini ngaji jangan bukan buku dicatat. Komnek usia koyo aku harus sampean ora dicatat kono mau hilang. Ono berita beras muda langsung hilang kabeh. Gas muda hilang kabeh. Itu usia muda, usia kecil, usia aslinya kan usia jenengan itu wis wayahe nglakoni apa sing digolek kecil cilik, tapi krono kecil ora tau ngaji dari tua ya apa ya. Jadi orang yang baik adalah orang yang bisa membaca dirinya sendiri, dan orang yang buruk, orang yang jelek adalah orang yang bisanya membaca orang lain. Ini ditanam dalam hati kita, dalam hati kita. Orang yang baik adalah orang yang pandai, alim, pintar membaca dirinya sendiri, dan orang yang jelek adalah sebaliknya, orang yang pandainya membaca orang lain. Lepo kepriwe luwih nom. Dan muqarrabin adalah orang yang dekat dengan Allah. Muqarrabin adalah orang yang merasa diintai oleh Allah, orang yang merasa selalu diawasi oleh Allah, sehingga melihat apapun kembalinya muaranya nanti ke Allah. Kira-kira nek sampeyan kecopetan ngono umpamane copetan dompet itu digowo mlayu karo copet. Jenengan kalian Gusti Allah ora ngajar. Tulung gebuki aneh gitu. Nek wong korobin boten kalian ya Allah jenengan kok pintar teman. Gawe wong pinter kaya nyolong akeh wong tayeng. Aku harus sampean yo ora bergebuki. Jadi orang muqarrabin tuh gunung kalingane Gusti Allah, begitu kuasanya Allah, kudrat iradai Gusti Allah sangat luar biasa. Melihat lautan, ingat kuasanya Gusti Allah. Melihat pohon kelapa, melihat semua hewan, melihat apapun, ini kelingan karo Gusti Allah. Sehingga bersyukur kono mau ono amah, ono khosoh. Amah niku umum, khosoh niku tertentu orang, tidak semua orang bisa. Yang pertama amah, dia akan membaca alhamdulillah ketika mendapatkan nikmat saja. Ini umumnya orang. Iya. Pokok duit atau oleh rezeki, alhamdulillah. Tapi beda dengan khosoh. Orang khosoh ini, orang tertentu ini tidak hanya ketika dia mendapatkan nikmat. Kalau mendapatkan nikmat positif dia alhamdulillah. Dan ketika dia dipanggil oleh Allah untuk ketaatan, ini langsung bersyukur maring Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Contoh, nek subuh niku adzan as-sholatu khairum minan naum. Nek subuh ngapain boten? Alhamdulillahirabbil alamin Gusti. Alhamdulillah matur nuwun sangat kula tasih diparingi kuping ora budhek krungu karo ada. Berarti itu kurumane ora pas jenenge. Nah iki jenenge alhamdulillah khosoh. Tidak hanya mendapatkan nikmat saja, tapi ketika dipanggil untuk ibadah niki kok bungae. Wih, siki seneng yo.
mumpung malam Selasa jan alhamdulillah banget aku tekan malam Selasa mungkin banget ya. Itu jenenge alhamdulillah wong sing khosok. Orang tertentu tidak semua orang bisa. Maca Al-Qur'an alhamdulillah kok Gusti kula tasih diparing kesehatan mripat, kesehatan jasmani rohani, dan saged maca Al-Qur'an iki ono kesempatan tasih diparing kesempatan kon maca Al-Qur'an, kon nyimak Al-Qur'an, kon belajar tafsir Al-Qur'an. Iki namanya alhamdulillah khosok. Bahkan ketika diuji oleh Allah dengan sakit atau dengan ujian apapun, alhamdulillah Gusti matur nuwun jenengan tasih ngelingaken kula. Iku jenenge wis mancing waridah. Jadi buah daripada ibadah, buah daripada wirid, buah daripada sholawat, semuanya wis mancing membekas wonten hati. Sehingga alhamdulillahnya tidak hanya ketika mendapatkan nikmat, bahkan ketika mendapatkan ujian pun metune alhamdulillah. Ini munculnya nanti awalu mayyutna ilal jannah alhamiduna fisara'i wad dara. Walidaril akhirati lan krono umah akhirat. Selanjutnya wisalatul jahli an nafsihi, untuk menghilangkan kebodohan dari dirinya sendiri. Nah, niatnya kalau kali panjang ngaji kono mau niat ngilangi kebodohan. Wa an sairil juhali, lan dari sekabeh wong sing bodoh. Contoh, kita Ahlus Sunnah wal Jamaah ya, mengikuti berapa imam. Kalau di bidang tasawuf kita mengikuti Syekh Junaid Al-Baghdadi, Abdul Qasim Al-Junaid Al-Baghdadi, dan Imam Al-Ghazali Abu Hamid Muhammad Atus Al-Ghazali. Itu kalau tentang tasawuf. Kalau tentang fikih kita ada 4 mazhab: Syafi'i, Maliki, Hambali, dan Syafi'i, Hambali, Hanafi ya. Itu ada 4. Kita mau ikut yang mana? Itu mazhab fikih. Kalau tentang tauhid atau akidah kita mengikuti Syekh Abdul Hasan Asy'ari dan Syekh Abdul Mansur Al-Maturidi. Jadi kita harus tahu itu. Jadi nek Ahlus Sunnah wal Jamaah tasawufnya imamnya ada 2, Abu Hamid Muhammad Atus Al-Ghazali yang pertama, yang kedua Abu Qasim Syekh Junaid Al-Baghdadi. Itu kalau tasawuf. Kalau fikihnya monggo ada imam 4 ya, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali. Tapi aku sampean penganut Imam Syafi'i, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Lah, tauhidnya ada 2 imam, tauhid atau akidah itu ada 2 imam. Yang pertama Syekh Abdul Hasan Asy'ari, yang kedua adalah Syekh Abu Mansur Al-Maturidi. Tauhid itu apa? Tauhid itu kepercayaan. Tasawuf itu apa? Tasawuf itu ilmu untuk membersihkan hati. Fikih itu apa? Fikih itu amalan. Fikih itu amalan. Dan fikihnya kita mengikuti imam fikih, terus tauhidnya kita mengikuti imam tauhid atau akidah itu Syekh Abdul Hasan Asy'ari Al-Asy'ari dan Syekh Abu Mansur Al-Maturidi. Adapun tasawufnya kita mengikuti Syekh Abdul Qasim Al-Junaid Al-Baghdadi atau Abu Hamid Muhammad Atus Al-Ghazali. Lah, kuwi ana guru-gurune kabeh. Guru kan ana aturane. Lho kowe sapa Ahlus Sunnah wal Jamaah? Oh berarti tasawufmu mengikuti Abu Hamid Muhammad Atus Al-Ghazali dan Syekh Junaid Al-Baghdadi. Nah iya. Dan tauhid itu berarti ya akidah melu Syekh Abdul Hasan Al-Asy'ari dan Syekh Abdul Mansur Al-Maturidi. Nah iki dadi mudhun silsilah iki mudhun yang langsung munggah tembus ning jeneng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi
wassalam. Selanjutnya wa ihya'uddin, niate kono mau murid-murid agamane Gusti Allah. Jadi barang siapa yang menghidupkan agamane Gusti Allah, maka akan dicukupi karo Gusti Allah, akan dicukupi kabeh kebutuhane karo Gusti Allah. Dene iku sapa wong nulungi agamane Gusti Allah, maka harus ditulungi sekabeh urusane karo Gusti Allah. Rahasiane ngopo kok kiai ora macul, ngopo kok kiai ora traktor, ngopo kiai ora golek suluh, ngopo kiai ora ngarit. Sing dipaculang langit kudu iki iki biasa tetep kerja nyongnya kerja cuman malah kok pamer-pamer nada mereka rumah kamu ruang dan rumah long itu dengan long itu orang kabutan ini mikir ya ini jadi mandalan lanjutnya nih iya tapi untuk satu kali cerita namanya Syekh Al-Mujahid. Syekh Al-Mujahid kono mau nate ngimpi kepanggih Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syekh Al-Mujahid niki ningali wonten ngimpi nek jeneng Nabi niku mengecup kening Syekh Asibli. Syekh Asibli di tengah-tengah alis ini diken. Nah, suatu saat Syekh Asibli sowan tengene Syekh Al-Mujahid. Ketika sowan langsung piyambake Syekh Al-Mujahid niki mengikuti Rasulullah mencium kening Syekh Asibli. Semua murid-murid heran. Loh, malah Pak Yai kok ngecup keningnya Syekh Asibli. Nah, akhirnya murid-murid bertanya, ya Syekh di mana? Kenapa panjenengan kok mengecup keningnya Syekh Asibli? Bukankah Syekh Asibli itu orang biasa? Panjenengan seorang ulama besar. Iya, karena dalam mimpi aku bertemu dengan Nabi dan aku melihat dengan mataku sendiri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mencium kening Syekh Asibli. Nah, Syekh Asibli ini muridnya Syekh Junaid Al-Baghdadi. Nah, dengan amalan apa kamu kok bisa-bisanya bertemu dengan Rasul dan dikecup keningmu oleh Rasul? Tanda jeneng Nabi seneng karo awakmu. Nggih, kula niku ngamalne lakot ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallu faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Setelah dimaca sallallahu alaihi Muhammad sallallahu mergo maca iku jeneng Nabi Agung Muhammad Islam nganti senenge romo karo Syekh Asibli sehingga muncul dalam mimpi gurunya jeneng Nabi Agung Muhammad mengecup keningnya sapa Syekh Asibli sehingga gurunya Syekh Asibli ono mau turun jeneng Nabi ketemu langsung Syekh Asibli dikecup keningnya oleh Syekh Al-Mujahid. Napa malane? La kerja ono sing ngarani wonten kitab nek gelem maca la kerja aku ya isu moko nganti sore ora bakal mati. Kalau belum maca la kerja bar salat maca la kerja aku berarti langsung sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi. Tujuan nonton diri dan 2 lembar dari dua kopi kelalen terus istilah kelalenan. Nah, itu. Ketika dibaca malam
maka sampai pagi dia tidak akan mati. Itu. Nah, sehingga awet umurnya awet. Kok mati berarti pas kelalen. Wonten syekh yang sangat tua sekali ketika ditanya, "Duh jenengan antos sepuh sangat." Nggih. Kula sing kula waca laqad ja'akum rasulun min anfusikum ila akhirih. Aku sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Lo kan ninggal berarti mungkin pas kelalen. Nanti itu bisa diamali. Laqad ja'akum rasulun maksudnya sallallahu ala Muhammad. Wa ihya'uddini lan krono muridke agamane Gusti Allah. Jadi muridke agamane Gusti Allah contohnya ya dengan ngaji, dengan belajar. Ada seorang syekh umur yang sudah sangat tua, kemanapun dia membawa pena, ngumpulkan orang sih. Mbah jenengan pun sepuh kasih belajar mawon, ya. Al-makhbarah, ma'al makhbarah ilal makhbarah. Jawabannya ngoten niku. Aku akan membawa pena sampai aku ke liang lahat, sampai aku ke kuburan. Begitu. Belajar itu orang kenal umur. Dulu suka saatan khairun min alfi raka'atin minas sunnah. Dudukmu yang sebentar di majlis taklim itu pahalanya melebihi sholat sunat 1000 rakaat. Sebentar wonten kitab wonten keterangan niku sak suwene goreng enduk. Goreng enduk siji jenengan sejam atau 2 jam? Kosong sekawon-kawone wajane. Paling berapa menit lah. Dudukmu di majelis taklim sak suwene goreng enduk niku ganjarane ngumpuli sholat sunat 1000 rakaat. Sering saya ceritakan ketika Nabi mau masuk ke masjid ada 2 lingkaran, yang satu sedang membahas satu bab ilmu, yang satu sedang wiridan. Wasna bainahuma, dan Nabi memuji kedua lingkaran ini. Tapi Nabi duduk di lingkaran yang sedang membahas satu bab ilmu. Artinya ilmu lebih utama daripada ibadah. Ketika kamu pergi dalam perjalanan, kecepatan penting. Tapi paham arah dan tujuan itu lebih penting. Saya ulangi lagi, dalam perjalanan kecepatan penting, tapi paham arah dan tujuan itu lebih penting. Begitu juga ibadah pol pentingnya, tapi paham tujuan daripada ibadah akan lebih penting. Sehingga ini setelah hikam nanti ada kita fikih. Paham wudune sing bener kepriwe, salat sing bener kepriwe, adus sing bener kepriwe. Lho kabeh kitab tur karo fikih. Nah, fikih kono amalan, fikih kono mau ibadah totolan lahir. Kuwi kudu nyegoro, fikih kudu bener-bener paham, tasawuf kudu bener-bener paham. Jadi ilmu lahir paham, ilmu batin yo paham. Contoh ketika jenengan sholat Allahu Akbar, artinya apa? Temenan apa Allah nggak besar? Temenan ketakoni maning. Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Terus sama Allah benar-benar besar mboten? Nggih, besar. Gede ndi karo duit? Hah? Tatakon. Gede ndi karo pahalan? Gede Allah. Ya? Gede ndi karo lemah? Gede Allah. Tapi akeh ya. Akeh apa akeh? Akeh. Allahu Akbar. Kalau Allahu Akbar HP-nya monitor sampai ya bukan anu penting dikira-kira panggilan HP karo panggilan. Akeh ngomong Allahu Akbar ngerti artinya Allah Maha Besar, tapi kadang ingin kalah karo penggawe. Gitu ngene.
Temenan kok ora ngapusi kok. Iya, monggo. Apa meneh kita pikir ono keterangan contoh iki. Wong wadon sing ingin menstruasi masih haid. Kalau masih usia-usia produktif masih haid. Itu ketika kemarin bulan Ramadan itu menstruasi atau haid, keluar darah haid 7 hari, maka harus qadha, mengganti pada hari yang lain, mengganti puasa bulan Ramadan. Disuruh tambur kan. Wono kita pikir hukum itu ora oleh ya. Hukum maksudnya iki sampean sembrono. Dihukumi ora oleh sembrono, bahkan ono sing merangkan haram ketika sampean ngendeng-ngendeng mengakhirkan kodok puasa Ramadan, sedangkan waktumu itu longgar, waktumu itu bebas, waktumu luas. Wis ngerti ya ilmune ya? Iya. Ngomongi kerangan terus. Nah, nek pengin sampean oleh gen ora patiya rekoso banget ganjaran terus. Oh, bulan Muharram karo Tasu'a, Asyura tanggal 9, 10, 11. Tapi niate sampean qadha Ramadan. Oleh pahalane Ramadan, oleh pahalane Muharram. Oh, Saban, oh Rajab, ngoten niku nggih saged. Ora oleh jenengan kono mau ngakhir-akhir nek qadha Ramadan, sedangkan waktumu kono mau luas, waktune jam. Jadi Allah niku pol ageng. Tapi kenapa kadang ngurusi duit 70.000, ngurusi duit 100.000, kerja nganti kelalen sholat. Berarti kan gede duitnya. Kenapa demikian? Karena kamu memandang dunia terlalu dekat. Saya ulangi lagi, karena kamu memandang dunia terlalu dekat. Misalnya sing receh apa ya? Bukan dikirim yang pamer. Sing saya benar ora sama duwe saya benar krone benar. Sopo duwe? Hah? Yo wis lah, 100.000. Iki nek aku karo sampean nyawang iki adoh ngene iki kabeh gen keton nggih. Keton nggih. Wong dulu tekan kanca nggih. Tapi nyun sewu nek ngene nyawang kecedeken ora keton. Gusti Allah ora keton, sampean ora keton kabeh. Jajal, Pak. Ketika kamu memandang dunia terlalu dekat, maka kamu tidak bisa melihat Tuhanmu, bahkan saudaramu, temanmu, kewajibanmu semuanya akan tertutup oleh dunia. Gitu nggih. Napa wong kaya kerja kok mumpung nganti kelalen salat? Karena dia memandang dunia terlalu dekat. Wis kowe tok ora mulia. Sehingga dia pikir dia cukup nikmat, cukup bahagia di dunia. Engkau urusan mengko jere. Mengko urusan mengko. Padahal mati tidak ada yang tahu. Masya Allah, saya mau koncoku telepon, tapi telepon mati. Innalillahi. Kan semenit juga hanya ngapura perusahaan entek. Mati ini HP ini mereka perusahaan entek. Aku wonge sing mati. Karena memandang dunia terlalu dekat sehingga lupa semua. Gitu oke. Sehingga ini pesan saya, ketika kamu sudah kembali ke jalan Allah, ya, berlarilah. Diingat ya. Ketika kamu tidak bisa berlari, berjalan cepatlah. Ketika kamu tidak bisa berjalan cepat, berjalan agak cepatlah. Ketika tidak bisa, berjalanlah yang pelan. Ketika masih tidak bisa, merangkaklah. Yang penting satu, jangan kau pernah berhenti, apalagi balik arah. Paham betul? Tak ada yang mana. Ketika kamu sudah kembali menuju jalan Allah, sing mau mbuh kaya ngapa kelakuanmu, saiki kau wis balik ning dalane Gusti Allah,
menuju maring Allah, jangan pernah berhenti apalagi balik arah. Kalau bisa lebih istiqomah, lebih kencang, berjalan dengan cepat. Kalau tidak bisa, ya agak lambat nggak apa-apa. Kalau nggak bisa lambat, walaupun merangkak harus kamu lakukan. Yang penting satu, jangan pernah berhenti apalagi balik arah, kembali ke jalan sing maun. Karena angel Pak nih, angel mengadakan suatu acara apapun, membentuk organisasi, membentuk acara apapun mudah, tapi istiqomah bising angel. Apalagi maaf, belum itu ada rutinan ngisi golongannya bocah-bocah yang mau itu di jalanan, preman-preman dan lain sebagainya. Ini sangat sulit. Karena mereka masih terbayang dengan kenikmatan, mereka masih terbayang dengan kebebasan yang pernah dia lakukan. Banyak yang di tengah jalan berhenti, banyak di tengah jalan malah balik meneh. Makanya ini pelajaran buat kita. Ketika kamu sudah menuju jalan Allah, jalan yang benar menuju jalan Allah, berlarilah yang kencang. Ketika tidak bisa berlari kencang, berjalanlah. Ketika tidak berjalan, merangkaklah harus kau jalankan. Tapi satu, jangan pernah berhenti, apalagi balik arah. Paham ya? Loh, masalahnya, kalau rencang-rencang kata sih ngoten itu. Cilacap, bunga, lari poso, lari puntik yang mahal, lari ngoten itu, ngaos dan itu. Ya ngoten niku, ada yang benar-benar istiqomah, ana sing balik meneh, ana sing berhenti, tapi orang balik meneh iki mending, tapi kadang berhenti langsung balik meneh sangsaya nah iki aja nanti. Sehingga istiqomah itu sangat sulit. Ngoten niku ngilangnya kenangan-kenangan masa ngoten niku memang aneh. Sehingga nyapu kenangan iki kaya nyapu lebu. Angel. Ya kaya sampean kelingan kenangane sampean ngilangne kan angel ya. Kaya nyapu lebu. Kesuke status lho. Ngilangne kenangan kaya nyapu lebu. Guyu. Wa iqaul islami bil ilmi, demi ketetapan Islam itu dengan ilmu. Nah, sing cilik-cilik wae ngaji. Wa yanmi bi asyukur ala nikmatil akli. Dengan ngaji artinya kita mewujudkan rasa syukur kita dengan nikmatnya akal. Maksudnya itu. Ngaji adalah manifestasi atau perwujudan daripada rasa syukur pada Allah atas nikmatnya akal. Karena aku karo sampean sadar bahwa panganane akal, pakane akal kono mau ngilmu. Ketika ngajinya tenikan otaknya jadi berjalan. Ya. Oh ternyata banyak yang aku belum ketahui. Oh ternyata begitu ya. Aku ngelawan terang ganjaran wis akeh banget. Kan itu kan tanda ramudeng. Jane nanti rampung kepriye ngajine tak sembuh. Gitu. Jadi ngaji aku karo sampean sebagai wujud syukur aku karo sampean diwehi akal. Digunakne. Ngoten niku sehingga ono keterangan nek sampean berturut-turut kok karo suku mulai terus berturut-turut iki mbahayani karo akal. Karena akal sing kudune kon wis wayahe kerja, wis wayahe mikir, tapi ora mikir. Ya. Mulane wong lanang kono mau gampang penyakitan, apa-apa dipikir karo akal. Nah, wadon uteknya lebih gede, tapi jarang dengkul mikir. Loh, aja ngomong cerita apa? Wadon kono mesti sering nganggo perasaan. Bener apa ora? Lah, iki cerita apa? Ada sih bener kepriye sih? Ya budut ya. Lah, wadon sering nganggo perasaan. Orang masuk akal lah ya.
Wadon sering aku perasaan. Wong lanang ku tekel luwih cilik tekan wong wadon, tapi sing sering dienggo logika. Nah, wadon ora. Wong arep wadon kadang kan ora ngomongan arepe nyong wong lanang mbok yo ngerti ya. Kuwi nang dolan ngoten niku, kabeh ngoten niku. Ora kemudian ngomong karepku wong lanang ya kudu ngerti. Lho kok ora ngomong kok kon ngerti. Apa menawa terus kadung dijanjeni kalau sing lanang ya ngesuk tuku gelang. Mulo kowe. Padahal nunggu guyon ya ditagih bahan. Laulusan. Wis tekan kono bae. Wasihatul badani ya. Lan sebagai wujud syukur sehate badan. Ngoten niku. Sering pengalaman. Terus sering melantari tiang sakit itu. Pak ya itu sangat. Pokoknya kulo mantun dan kulo berdendarek ngawasin jenengan terus nyombatin dengan dapet. Waras yang minggat nyombatin aja gue. Sering ngoten niku. Saya pernah ngelantari ngomong budas surat umum masjid. Apalagi ngaji mau masjid surat. Belum bang. Pokoknya kulo mantun kulo dengar kulo beda jamaah. Kata-kata sampai nyombatin. Berarti ini malaikat Allah nanggung mone ketika dipanggil Allah lah nanggung dari segala apa-apa nanggung sehingga ketika sakit minta sembuh pada Allah, ya Allah paringi kula mantun, malaikat jauh lah nanggung 12 nafis bisa. Sehingga aku kalau sama ngaji pertama diantaranya adalah sebagai wujud syukur nikmati akal, yang kedua nikmati sehat. Karena suatu saat nanti ada waktunya aku karo sampean pengen ngaji tapi wis ora sehat utawa wis ora sempat. Lu nek nuruti repot kabeh kok repot. Lho nang pasar sing ribuk-ribuk ngetan ulun gawani kresek, saking repote gawani kresek nganti kelalen ora adus. Lan disyukuri. Syukuri akal, syukuri sehat badan. Sampeyan ingin melampah teng mriki anu kan ingin gancang teng masjid teng langgar kasih anu nggih. Wong kadang kono panggilane Pak Lurah karo panggilane Pak Yai, omongane Pak Yai karo omongane Pak Lurah nanti Pak Lurah kok. Ora ngandel sampeyan, tak buktekne. Nono surat teko Pak Lurah ngomongi. Esuk kadhe kumpul nang balai desa juga BLT. Jambul kudu wis kumpul masle bukake jambul. Tengah itu santrian kok. Tengah itu wis antri wedi ora barang Pak Yai ngomong sapa wonge mangkat Jumatan gasik kuwi oleh ganjaran unta, nomor loro ekonomi sing mandan gahar sing oleh sapi kaping telune wedhus dadak-dadak akhire nganti tekan enduk. Ya oke. Pak Yai asline ngapusi lho kasih mangat gasik apa beli nonton sapi karo unta yo ora. Wong geger kok omongi luwih ngandel omongi Pak Lurah. Walayan ibi ikbalan nas ilai wastijla bi mata'id dunya wal ikrami inda sultan wa khairi. Jadi golek ilmu kono mau ora mergo apa tapi mergo nyukuri nikmate akal, nyukuri sehat badan, ora mergo pengalame manungsa, ora mergo kemuliaan dunia, orang mergo bondo dan lain sebagainya. Niku nggih mudah-mudahan sedaya barokah manfaat maslahat dini wa dunya wal akhirah. Karena hidup itu hanya ada dua cerita. Hidup hanya ada dua cerita, dari mana kita datang dan kemana kita akan kembali. Mudah nggih? Dari mana kita datang dan kemana kita akan kembali. Yang kedua, datang mencari apa,
pulang membawa apa? Ya, sama nang dunia sing digolek apa? Engko beline garap golek enggak apa? Aku para salat kabeh dilairne ning dunia dalam keadaan putih kaya kertas sing ngono coretane apa-apa. Lah memben kono mau baline disuwane nang Gusti Allah, kertas iki gambare apa buntet orang genah apa ono kaya kaligrafi apa pemandangan apa kaya ora ngerti. Pada hakikatnya, pada garis besarnya manusia itu ada dua bagian. Satu hanya urusan dunia saja, yang kedua urusannya akhir. Tapi persentasenya ini sing beda-beda. Ora aku tujuane akhirat. Persentasenya akeh dunyane apa akhir? Ngomong akhirat, tapi kalau dunia kadang ngurus itu ya kelalen karo akhir. Intinya gampang lah. Intinya waya kerja ya kerja, waya ibadah, sholat dilakoni semampune, syukur sing iso maca Al-Qur'an, walaupun satu ayat habis sholat bacalah. Pun niku sing penting wis sholat, waya ibadah, waya kerja nyambut gawe pun niku mawon. Ditampa orang iku urusane Gusti Allah. Nek wis ngono kuwi Allahu Akbar, bener-bener Allah Maha Besar. Nek ikin kalah karo urusan saliyane Gusti Allah, berarti yo ora besar. Kan ngoten niku. Paham nggih? Terus barokah. Bukan. Ya berapa? Oh, anu ya. Pikir. Bismillahirrahmanirrahim. Kemarin bahas tentang wudu dan apa yang membatalkan wudunya. Insyaallah. Wa faraidul ghusli, sampun ya, fardunya mandi. Yang pertama yang ada 3, yang pertama adalah niat. Sebelum mandi besar harus niat. Itu wajib. Sama karena tanpa niat tidak sah. Ya, harus ada niat. Wa izalatun najasat ingkat ala badani, menghilangkan najis yang ada badannya sampean, atau ada hail penghalang, manik penghalang untuk sampainya air ke tubuh, ke kulitnya sampean. Karena syaratnya harus jinabat kono mau, harus mandi besar, harus air harus sampai ke semua rambut. Ya intinya globalnya rambut ya, karena beda tempatnya tumbuh, ya beda ya iki apa? Iki apa iki? Iki apa? Iki wis tenan kono. Tapi beda-beda. Lah aku kabeh kudu tahu telas. Jadi ketika ada yang malah sama-sama terus ngecat. Ning kene kok ngecat kudu dikuang dhisik. Ojo ora dikuang. Dikuang krono nek iki ono cete sampean salat, sampean adus iku rusak adusmu. Krono banyu ora iso mlebu rono. Omene kok waton nek kita kan nganggo kita sing air. Nek sampean kita cet, sampean adus, terus haid sampean ora sah, kudu dikerok dhisik. Makanya sebelum mandi harus sampean kerok dhisik. Apalagi wudu juga sampean ora sah. Nah, ada kitabnya itu dari cat karena menghalangi air sampainya kulit atau sampainya kuku. Paham ya? Paham ya? Tak singkat mawon. Jadi kudu dihilangkan ketika mau mandi, diresiki dulu ketika ada najis atau manik atau hail penghalang. Usulul ma' ilal basar ila syar. Tumekane air pada kulit atau rambut. Wa isalul ma' ila jami' sya'ri wal basarat. Di antaranya adalah sampainya air sampai pada semua kulit dan rambut. Wa sunanuhu khamsatu asya', adapun sunat-sunatnya mandi, wa sunanuhu sunat-sunat atus iku khamsatu asya', ana 5 perkara. Sing pertama tasmiyah maca bismillah, nggih. Ini sebelum mandi baca bismillah. Adapun ketika langsung nawaitul ghusla enggak masalah, tapi sunahnya membaca bismillahirrahmanirrahim, nawaitul ghusla baru atasnya. Wal wudu qablahu, dan wudu sebelum mandi itu sunah. Ketika sampai waktunya longgar dan airnya banyak, enak, kenapa tidak? Mau oleh kesunatan, oleh kewajib, ganjarannya double.
kan nonton itu. Jadi nek habis haid ya atau wong lanang ya habis yes kuwi. Lah kuwi kudu maca bismillah dhisik. Ya. Kalau insalul mani atau keluarnya mani atau sperma itu maka wajib mandi besar itu. Nah itu sebelumnya harus baca bismillah, yang kedua wudu sebelum mandi. Dan nanti habis mandi wudulah lagi musul. Wa imrawiyat melakokake tangan ala jasati, melakokake tangan yang atas jasad semuanya dikosoki. Dewe-dewe ya, masuk kiai ini sing praktekne. Lemak kiai ini orang bojomu kan niku. Dewe. Dikosoki lah. Ojo ngomong njluk turun. Pak RT turun maneh. Mbak ngaji karo apa iki nyong turun ngudusna lho. Siapa berboke bisa nulis sebuah nih. Ya. Wan muwalatun muni berturut-turut, maksud tidak hanya sekali toh, berkali-kali dikosoki. Walaupun minimalnya itu yang penting terus kabeh, tapi maksimalnya harus dikosoki semua, paham ya? Disobun dengan sabun bisa. Jangan situ ya sabun orang mau wong lanang sih cuci muka kayak sabun dia karo sabun mandi, malah nek orang sabun mandi karo pink. Nek wong lanang itu praktis kok. Mau kamar mandi cukup nggo sabun siji. Iki napa nggih? Wong wadon nggo wajah deh, nggo kelek deh, nggo awak deh, nggo dewek, lho kabeh dewek. Ana wong lanang tulung-tulung. Lho ki ora pati ngobrol ya apa to, Mak? Lho sampe nganggo ndi to, Mak? Cuci muka to? Oh, nganggo dengan gunting sintak. Iki daun sirih olah. Mbok sing mandan pengalaman to Pak nih kudu borai. Oke. Lanang ora pengalaman. Waten ribet. Nggih. Wajah dewek, elek dewek. Awak dewek, sampune wis sampun warna sing vitamin barang. Warna waten praktis. Iya, murah. Itu sabunmu kuwi lho aku masih. Nek Pak Metro. Aduh. Orang praktis lho. Orang sabun mandi wis wotek barang ya. Malah Mas, itu sampean renges kabeh berarti tahu kabeh. Iya. Samponan terus salib malah ngeling ya coro. Ya ngono kan ya memang kuwi lah ya. Mulai lanang kono mos ngurung bojo kudu ya. Biayane waktu itu akeh. Oke sok karo lanang. Jajan 20.000 nang wadon. Tuku beras kilo, tuku terasi, tuku juli, lombok kena wis anak. Dimasak sekeluarga melu mantap. Kabeh jajan 20.000 nang wong lanang butuh apa? Nah, gue aku ngira omongan itu karena gue aslinya sengit banget kena nyawang lanang rokok. Ya apa boleh dewek. Nah, gue memang itu luar biasa. Menit semuanya wes. Nih, duit 50.000 itu cukup sekeluarga wong sangat mangan kap. Wong lanang wis 50.000 rong bungkus tok. Iya apa ya? Iya, sebuah pemborosan caranya mengadam, kayak caranya mengadam. Nek orang lagi jangan tak ulat jalan. Jadi tenaga ini gubus. Wal itu muli-muli ya berturutan. Watak dimulyung nalan diseake anggota tengah ala yusra ngerakake kiwa. Maksudnya ketika sampean mandi mendahulukan anggota tubuh yang kanan. Jadi bismillahirrahmanirrahim nawaitul Uslah, iki jadi anggota tubuh yang kanan, ya kanan dulu baru kiri. Iki sunah loh ya. Jadi wajibnya segera ngerti sunah-sunahnya nek iso dilakoni wong le ganjaran kok nggih. Iki maca bismillah, wudu sebelumnya, terus nggosoki tubuh semuanya, digosoki terus tidak hanya sekali tapi berkali-kali dan mendahulukan anggota tubuh yang kanan. Paham nggih?
Faslun tekilah fasal wal ihtisalatu tai piro-piro adus al masnunatu kang den sunatake iku sam'ata asyara ono 17 apa ning puslan aduse. Jadi mandi-mandi yang disunahkan itu ada 17. Oh. Yang pertama guslul Jum'ati adus Jumat. Iku wong lanang-lanang gar Jumatan adus. Wah, aduse pendak surat tok yo adus keris wae. Aku pace di sana. Ya, gar Jumat adus sama sunah. Oleh ganjaran ini gede sebelum Jumatan sama 100 gram. Belum mau garap subuh 100 sih mas. Yo garap Jumatan ya adus mana lho pikirannya. Adus ketika mau sholat Jumat. Walaidaini lan garap sholat riyoyo loro. Idul Adha, Idul Fitri lanang wadon mandi kono musun. Nah, jadi adus garap sholat Idul Adha, Idul Fitri. Nek sholat Idul Fitri imame nek iso mandan awan sethithik krana mbok ana wong sing ngurung zakat fitrah. Sareng kita menunggu krana zakat fitrah ora oleh ketika si imam salat Idul Fitri wis masuk ke pengimam. Mulane kuwi salat Idul Fitri biasa awan sethithik, salat Idul Adha luwih kasih daripada salat Idul Fitri karena setelah salat Idul Adha nanti ada penyembelihan kurban. Kadang orang-orang apa sebenarnya kawan tukang lambe murah nanti iki nganggo waktu barang sholat itu lah kok kasih kan yang ngomong man kasih temen biasanya piau lebih kasih orang ngerti tapi mah itu Idul Fitri mandan aso Idul Adha kasih ono alasane ning kitab itu ono kabeh ora asal jadi sebelum itu adus ya. Wal nek salat Idul Fitri sebelum salat Idul sampean maam dhisik to muncul intine kaya batane lah intine Bapak hari ini saya tidak puasa karena haram puasa pada tanggal 1 ya Syam. Wal istisqa'i lan garap salat istisqa. Salat istisqa itu salat jaluk bukan kabeh wargane sak wedhuse sak cempene sak sapine kuning lapangan kabeh utawa ning ora utawa ning sawah kuwi salat jaluk udan. Nek ngene iki aku ora wani salat istisqa. Bukan mungkin suwe darane ora mandi. Wis perkot-perkot nang udan lawani. Wal kusufi lan sholat gerhana rembulan maupun gerhana matahari sebelum sampean mandi dulu gusul. Nah iki wal ghuslu lan adus min ghuslil mayyiti saking ngedusi jenazah. Sampean nek terus ngedusi jenazah kondur adus. Paham? Nah, ini adus mandi. Lah kadang tersaluran ngono pisu-pisu ngoten niku nggih. Nah, ini ngoten niku. Nek sing ngedusi kondur adus kuwi sunah mawon, somo boten tapi sunahe adus. Wal kafiri lan adus kafir indah selamat tatkala masuk Islam. Mone non muslim kafir masuk Islam lagi harus mandi ki sunah. Tapi dengan catatan ketika dia dalam keadaan kafir kono mau tidak dalam keadaan menanggung hadas besar. Ya, ketika menanggung hadas besar berarti mandinya wajib. Setelah itu nanti mandi karena sudah masuk Islam. Wal majnun aduse wong edan wal mahma alaihi lan aduse wong ayanan ida apakot tatkalane waras. Utawa orang yang hilang akalnya ketika subuh maka sunah mandi. Tapi ketika dalam keadaan gila itu kok mengeluarkan sperma atau mempunyai hadas besar maka mandinya tidak sunah lagi tapi wajib. Atau sampai semaput lah, wah mengalih itu hilangkan tidak sadar. Sampai semaput, bersemaput
sampean sunah adus. Paham ya? Pun niku idza afaqo wal ghuslu indal ihrami, dan adus ketika mau ihram, wali dukhuli Makkah, dan mandi ketika mau masuk kota Makkah, itu sunnah. Walil wuqufi bi Arafah, dan ketika mau wukuf di tanah Arafah itu juga sunnah mandi. Walil mabit lan krono arah nginep di Musdalifah ing dalam Musdalifah. Ketika mau nginep di mabit di Musdalifah iku sunnah sampeyan mandi. Ora dusesi bingung ben daftar turun. Terus lumayan. Wali robil jimari lan krono garep balang piro-piro jumroh asala sikang telu, ini juga sunah adus. Wali tawaf lan krono arai tawaf itu juga sunah adus. Wali sa'i lan krono arai sa'i, berjalan kecil menuju Safa dan Marwah. Wali dukhuli Madinati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, dan krono arepe masuk kotane Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lagi keterangan berikutnya nanti pada pertemuan yang akan datang. Hikam setelah hikam tentang wasara itu tayamum. Syaratnya tayamum, kapan diperbolehkan tayamum, syaratnya bagaimana, debu yang bagaimana, nanti diterangkan nipil ya, ngaji karo wong tuwa sing aso. Ya, sebelum peristiwa Al-Qur'annya. Suratul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Waladdallin aja bocor ya. Waladdallin lupa. Perhatikan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alamin ya, jangan ngalamin ya, jangan ngalamin. Roh satu setelah harakat fathah harus tebal. Di zaman buat suatu saat hidup zaman kan nggak tahu, yang kecil-kecil baru nanti dilalak penimam kok kayak tahu ngaji penimam ini malah mual malu. Ar-Rahmanir, roh satu setelah harakat kasrah tipis. Ar-nir beda, nah tebal beri tipis. Ar-Rahmanir-Rahim. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kanas sin ketemu tak kanas ta'in. Kanas ta'in. Itu di sini. Nang ini berarti terus ya. Dinas siratal
mustaqim. Ayo. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzi siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ayo. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Yang penting berusaha dan belajar. Dalam Al-Quran yang disebutkan la yukallifullahu nafsan illa wus'aha, Allah tidak akan memberatkan pada hambanya kecuali semampunya. Tapi tidak menerima hanya itu saja, harus tetap belajar. Wah, bisa piye-piye supaya baik. Iki jenenge kudu wong bener, wong terus belajar supaya lebih. Ada penulis belajar kok ajib baik. Nah, wis wallahu taala a'lam. Gusti Allah, nopo-nopo. Bukan berarti gimana, jenengan pun benar, cuman lebih di apiki malih, lebih di beneri malih, nonton itu. Ya, sudah 2, 6, 3. Qaulum ma'rufu, ya, aja ragu baca itu, isin-isin. Mulai mencucu yang mau cucu, mulai anggo ya dan makna. Jadi ojo ragu masalah Al-Quran. Kemudian kalau naik ngaji Al-Quran subuh, bersolat subuh mantuk ya biaya korong, kemejanya remuk kan. Banjar ngomong main. Audu itu nanti sebulan kadang urung rampung. Surat Al-Fatihah nanti 2 bulan urung rampung. Nanti kesuh rasanya simulan. Qaulum ma'rufu wa maghfiratun khairun. Kha, ini bedanya kha sama ha. Ha itu lebih mulus, kha nada ngarap ya. Khairum min sadaqati yatba'uha adha. Qaf lam al-waqfu Allah berarti lebih bagus. Di atasnya ada qaf kecil dan lam kecil. Wallahu ghaniyyun halim. Ayo. Qaulum ma'rufun wa maghfiratun khairum min sadaqatin yatba'uha adha. Wallahu ghaniyyun halim. Ghaniyyun halim. Ayo. Ghaniyyun halim. Ini belajarnya harus pelan seperti ini. Adapun nanti kalau sudah paham tajwidnya, makharijul hurufnya, walaupun cepat tapi tetap tajwidnya ke bawah. Qaulun ma'ruf, tampil ketemu mim, bacaan idgham biduna, huruf idgham biduna ada 4, ya nun mim wawu. Apabila ada tanwin atau nun mati bertemu dengan salah satu ya nun mim wawu, maka harus dibaca idgham biduna. Tulisannya qaulun ma'ruf, boleh maca qaulun ma'ruf. Tanwin ketemu wawu juga idgham biduna. Tulisannya ma'rufun wa maghfiratun, tapi boleh maca ma'rufun wa maghfiratun khairum. Nah ini berarti lagi idgham biduna semua itu. Tanwin ketemu mim, tanwin ketemu wawu, tanwin ketemu mim lagi, ya, terus tanwin ketemu ya. Itu berarti idgham biduna semua itu. Qaulun utai pengucap ma'rufun kang bagus, wa maghfiratun lan pangapura khairun iku luwih bagus min sedaqatin tinimbang sanging sedekah ya ba'uha kang ngenut mburine ing sedekah apa anda nglarakake ati.
Wallahu ta Gusti Allah iku ghaniyun dat kang sugih, halimun tur dat kang aris. Jadi ucapan yang lebih bagus, ucapan yang baik, sing enak ning ati dan permohonan maaf itu lebih baik daripada sedekah yang disertai dengan melukai hati. Nah itu. Jadi artinya ketika ngapunten nggih, mboten gadah napa-napa ya, mboten gadah atau ngapunten itu lebih baik daripada apa? Nyok genong jaluk. Lah, kiraul sama apa sing waton 50.000 mulai ngomong aso saya sopan dulu ya Habib daripada awal 100.000 tapi karo mreng ya mak ini sakit gendongan bentekna aja nanti orang aku susah nek awakmu duwe orang atau soalnya di antara yang tandanya ketika ditawani duit mak butuh duit orang ngapura pak nih sing dingi ginakeh anak orang anak utungan iki nakeh ngomong esen entek padahal disosol-sosol nambung nanti mbok aku ilang mati wong lanang ngumpet duit nang ndi ora mesti kuwenangan tapi wong wadon ngumpet duit wong lanang ora bakalan bisa nomor itu namanya seorang istri yang bisa mencari uangnya suami. Oke. Jadi itu ya. Jadi kadang ada orang memberi tapi dengan pandangan yang tidak mengenakan. Itu lebih jelek ya. Lebih baik kalau tidak memberi tapi dengan ucapan yang lebih nyaman didengar gitu ya. Karena wong ditempiling kalau dibleroki, lara dibleroki, wong ditempiling kalau delokna lara delokna. Gini apa nggih? Ketika jasad yang luka mungkin 1 minggu, 2 minggu akan sembuh. Tapi ketika hati sudah terlukai, mbok nganti bulan tahun ikin rasa. Adapun orang yang benar-benar memaafkan adalah bertemu, berjabat tangan, memaafkan dan melupakan. Sulit atau sulit? Sulit. Wis ketemu kowe yo, wis ketemu. Nah, wis ketemu yo urung atau ketemu. Wis ketemu yo wis salaman urung. Wis ketemu yo wis salaman wis ngapurane urung. Aja nasi. Wis ketemu yo wis salaman wis ngapurane wis nglalekna pelan kepriwe ngomong lemah sungguh dodol. Itu nih orang ngapurane wis ketemu yuk wis salaman wis ngapurane wis nglalekna aku mencoba melupakan walaupun sulit. Nah tapi mencoba menunggu omne wong wadon nek wong lanang wis salah wong wadon kono sangat mudah memaafkan tapi begitu sulit untuk melupakan. Seperti paku yang kau tancapkan dalam tembok, mungkin kau bisa mencabut paku itu, tapi ketahuilah, wong lanang kudu ngerti, yang tembok ini tetap iki nana bekase paku. Tapi wanita yang hebat adalah wanita yang bisa menyembunyikan luka dengan senyuman. Bibirmu tersenyum walaupun di hatimu ada luka yang menganga. Enjo apa ora? Wah, sengit kok mesam-mesem. Ya nek kira-kira ra iso kaya kuwi ya. Lah, lewat. Karep lah ya. Mulai carane wong lanang kono wanita ki wanita. Tapi nek carane wong wadon wanita. Lah, kuwi wong ngono kabeh. Kalau ma'rufu wa maghfiratul khairun min sadaqah ya bahwa ada ucapan atau mohon maaf itu lebih baik daripada kau memberi tapi diikuti dengan kalimat yang tidak mengenakan hati. Sadaro, wallahu ghaniyun halim. Allah itu maha kaya raya. Ketika ada orang datang ke rumahmu meminta, berarti Allah sudah menyiapkan semuanya untuk kau beri dan menyiapkan penggantinya. Jadi jenengan urung nang dunya rezekimu wis siap nih. Bahkan sama nurung donga kabule wis siap nih. Kaya sampean diundang tanggane kon kenduren sama nurung teko berkate wis siap nih. Begitulah aku karo sampean sebelum zaman azali baru ada hanya Allah, tidak ada selain Allah.
itu sudah ditentukan rezekinya aku karo sampean kabeh. Artinya aku karo sampean ikut dari jadi wis ono kabeh, wis ono catatane kabeh. Lha nek ngono ora sandungo, ora kerja. Lho ora iso. Karena Allah ngasih, ada satu rezeki yang Allah ngasih setelah kamu berdoa dan menangis-nangis. Ada satu rezeki yang Allah kasih setelah kamu bekerja banting tulang. Jadi tidak bisa aku sampai memanai kono mau nek ngono sate wae. Nek pancen rezeki wis jatah, dia minal gembengin. Ya, itu. Berikutnya. Ya, itu bacanya. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum bil mani ya. Nah, mati ketemu ba itu namanya ikhfa syafawi. Hanya hurufnya ikhfa syafawi hanya satu. Hukumnya mati ketika ketemu ba itu ikhfa syafawi, hanya itu toh. Ya. Adapun mati ketika bertemu dengan mim lain lagi, ketika mim mati bertemu dengan selain ba dan mim maka itu namanya idhar syafawi. Shadaqatikum bil manni wal adza kalladzi yunfiqu malahu ria'an nasi wa la yu'minu billahi wal yaumil akhir. Pamataluhu aja pamasaluhu keliru. Pamataluhu kamathali safwanin alaihi turabun fa'asobahu wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala syai'im mimma kasabu wallahu la yahdil qaumal kafirin. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum yunfiqu malahu ria'an nasi wa la yu'minu billahi wal yaumil akhir. Famathaluhu kamathali safwanin alaihi turabun wabilun fatarakahu salda la yaqdiruna ala syai'im mimma kasabu wallahu la yahdil qaumal kafirin. Ya ayyuhalladzina ilayhi amanu kang padha iman sapa alladzina. Berarti yang tidak iman ya. Contoh dalam ayat tentang puasa, di situ disebutkan bagi orang yang iman. Berarti yang tidak iman ora poso ya ora ora iman pancen khusus wong sing iman. Gitu. Tapi poso ki wajib kabeh karo hamba, wajib tumbal kabeh hambane Allah. Berarti sing ora iman ya ben ya dibalas karo Gusti Allah karo nerakane. Amanu kang padha iman sapa ladina latuk tilu aja batalake sira kabeh sedekahipun ing sedekah kabeh bil mani kelawan mundak-mundak wal ada lan larane. Ya. Jadi wahai orang-orang yang beriman, jangan kau membatalkan sedekahmu dengan cara kau mundak-mundak itu apa ya? Ya ngomongnya sih wis duwene ya.
lupa orang yo ora lah contoh lupain mulai zaman dulu umpamane lupain nggak tahu tulungnya wis jengking lah contohnya gitu lupain kan lah ini namanya kalian panjenengan membatalkan sedekahmu sendiri yang harusnya sudah dicatat oleh Gusti Allah di sana dicatat dengan pahala yang besar tapi hanya gara-gara omongan sing ngoten niku jenengan membatalkan sedekah jenengan dhewe masalah. Ya ayyuhalladzina amanu la tubtilu shadaqatikum. Jangan kau batalkan sedekahmu dengan kau mengundat wal ada lan nglarakake hati itu selalu. Jadi kalau kita berpikir, kalau kita ngaji kamu mau apa ya? Jangan pernah kita melukai hati seseorang ketika kita hidup walaupun sekecil apapun karena sepilo suwene awake dhewe kono mau urip ning alam dunia. Kalau lihat tuh masya Allah. Wal ada dan melarangnya hati. Kalau mulane iki aku harus sama bulan ini gunane ngaji. Aku harus sama pengennya kan dua anak putus sing solihah, moso bahaya kok ibu ora soli. Bapak ya. Kadang orang tua menuntut anak supaya soli, tapi orang tuanya sendiri diajak ke solihan enggak mau. Bahkan wong tua ngomong sekarang tuh memondokkan anak itu kalau dulu orang-orang tertentu tok memondokkan anaknya di pondok pesantren. Sekarang dari semua lapisan, semua kalangan itu pengen memondokkan anaknya di pondok pesantren. Tapi tidak dibarengi dengan kesadaran orang tua untuk mendukung anak mondok. Contohnya, kalau anak di pondok pesantren jam 3:30 sudah bangun, jam 4 sudah dobrak-dobrak bangun. Sholat subuh jamaah, habis itu ngaji Al-Quran. Bapak ibu namungan turu apa wis jamaah? Bapak ibu malah izin turu. Habis maghrib wiridan, habis isya sampai isya, habis isya kadang masih ada yang baca Al-Quran dan lain sebagainya. Bapak ibu namungan kadang nonton sinetron. Jadi tidak dipenuhi. Menginginkan anak yang soleh, cucu yang soleh, tapi sementara orang tuanya tidak mau mendekatkan diri pada Allah. Tidak teknik anak promo abot mengenai boleh ilmu. Jadi ya dibiayani, ya ditungan. Kaladi kaya dene wong, kaladi kaya oleh batalake wong yungfiku. Kang nyokongake sapa wong malau ing bandane wong ria anasi kono ria atau pamer maring manungsa. Wala yu'minu lan ora iman sapa wong billahi kelawan Allah wal yaumil akhir lan dina kang akhir. Pamasaluhu mongko utawi umpamane utawa tuladane wong utawa contone wong tu kamasali sopanin iku kaya dene watu kang klimis tu kang alus alaiku kang tetep ing atase watu kang klimis kang alus kono mau turabun apa turabun lebu faso bahu mongko ngenani ing watu kang klimis ing alus kono mau apa wabilun udan kang gedhe patarokahu mongko ninggal apa udan kang deres ing watu kang klimis solda haleat atas. Jadi ibarat ekonomi ketika sedekah atau apapun dibarengi dengan tidak kronologinya Allah atau disertai dengan menyakiti atau undat-undat dan lain sebagainya itu seperti debu yang berada di atas batu yang halus. Ketika terkena hujan maka hilanglah semuanya. Gustawa mengumpamakan sangat luar biasa. Walayak diruna lan ora padha kuasa sapa wong munafik ala sene ing atas wiji-wiji mimma saking barang mimma ditasir bacaan guna huruf guna hanya ada dua mim dan nun ketika ditasir. Jadi ketika ditasir harus pelan syai'im mimma Allah. Jadi warattilil Qur'ana tartila, bacalah Al-Qur'an dengan tartil mujawwad. Warattil Qur'ana tartila, tajwid tepat, makharijul hurufnya tepat. Sementing berusaha. Adapun tetap orang bisa baik, sementing wis usaha. Lan ben takone orang piye kowe macane ben keliru ngono. Lho bukan sama ngerti dhewe malaikat punya bisino sregep-sregep kowe sampean pateni. Ngono pinter dipateni. Ya wis ngono rasa kesuwen nang swarga. Lha bae dulu aku nang swarga. Enak.
Oke. Mimma kasabu. Mimma sanging barang kasabu kang padha nglakoni sapa kamuna iqballah ta Gusti Allah la yahdi ora nuduhake sapa Allah al qauma ing kaum al kafirin kang kafir-kafir kabeh. Jadi intinya kalau mau ayat ini menerangkan ketika kau tidak bisa memberi maka bicaralah dengan baik. Jangan kau memberi tapi kau melukai. Ya. Jangan kau batalkan sedekahmu hanya dengan perkara mundat-mundat atau melarani. Karena ketika kamu seperti itu, sedekahmu atau infakmu mau seperti debu yang berada di atas batu yang halus dan terkena hujan maka hilanglah semuanya. Satu ayat lagi ya. Ini kalau simpel lampunya baik, filmnya lampunya mati, lampunya terang maksudnya. Wa masalul tak ya, diingat-ingat tak sama sin itu beda. Nek nun mati yungfiku, nek yung itu terus. Wa masalul ladzina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi wa tasbitan min anfusihim kamathali jannatin birabwatin asabaha wabilun fa'atat ukulaha di'fain. Jim jelas boleh berhenti, boleh lanjut. Fa'ilam nanti ketemu lam baca idgham bila guna. Huruf idgham bila guna hanya ada dua, lam dan ro. Ya, tulisannya fa'ilam benar maca sama suara nunnya dihilangkan langsung ke lamnya. Fa'ilam asyhadu alla aja Allah luput asyhadu alla ilaha illallah itu Muhammadar Rasul ojo Muhammadan Rasulullah salah Muhammadar Rasul suara tanwinnya dihilangkan langsung masuk ke ro. Contoh ini fa'ilam suara nun matinya dihilangkan langsung masuk ke lam. Fa'ilam yusibha wabilun fatal. Nah, ketika berhenti ada harokat yang ditasydid seperti itu. Fatal. Ya. Wallahu bima ta'maluna basir. Roh jatuh setelah harokat rohnya tipis. Ayo. Wa mathalul ladzina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillahi wa tasbitan min anfusihim kamathali jannatin birabwatin asabaha wabilun ukulaha di'fain fa illam yusibha wabilun fatal wallahu bima ta'maluna basir. Wallahu ta'ala bima kelawan barang tak malu dan nglakoni sapa sira kabeh iku basirun datkani ngali. Allah Maha melihat, mengetahui dengan apa yang kita perbuat. Janganlah yang kita perbuat, yang kita ucapkan Allah Maha mendengar, yang kita kelontak suarakan dalam hati Allah pun Maha tahu. Ya'lamu ma fis sudur. Allah Maha mengetahui dengan apa yang ada dalam hati kita. Apa yang bergejolak dalam hati kita Allah Maha tahu. Begitu juga seperti tahunya Allah pada hatimu yang sudah mulai gelisah kapan rampung pun rampung sanjine. Mudah-mudahan seluruh keberkahan terus positif warahmatullahi aman bila sadaqallahu alaihi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.
sayyidil awwalin wal akhirin wa sallallahu ta'ala bi sahabati rasulillah ajma'in. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa sabitna bil iman wa sabitna bil islam wa sabitna bil istiqamah sabitna bil ma'rifah wa sabitna bil tauhid. Rabbi yassir wa la tu'assir alaina ya karim yassir lana umurana umura fitni wa la turadduna ya qadim ya hamid ya muqti ya mu'id ya fa'alu liman yurid ya rahim ya wadud aghnina bi halalika haramika bi ta'atika nasyatika bi fadlika min siwa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi hab li minas salihin Rabbi hab li minas salihin Rabbi hab li minas salihin. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hasil maqasidana ya Allah bi sirril Fatihah. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.